Tu arco hace ruido al disparar, tu flecha no sale limpia. El problema puede ser esto. Hoy en el taller vamos a ver un problema recurrente que veo demasiado a menudo y que afecta directamente el tiro. Me han traído dos arcos para hacer una optimización, un ajuste general, y los dos arcos tienen el mismo problema: ruido en la suelta y mala salida de la flecha. Después de un control visual, el problema era claro. Los knock point están mal colocados y demasiado apretados. El culatín no entra completamente y a la suelta hace ruido. Esto en el primer arco, en el PSE. En el Matthews todavía es más difícil entrar el culatín, que todavía no entra completamente, y a la suelta hace ruido y la flecha sale mal. Hay que forzar demasiado para meter el culatín. Esto no debe pasar. Si el culatín está demasiado apretado, la flecha no se libera correctamente, genera ruido y mala salida. Y lo peor, es un error que veo demasiado a menudo, incluso en arquería, como en este caso, los dos arcos. Es un trabajo que ha hecho una arquería. Voy a eliminar los knock point y el de loop y rehacer todo correctamente. He eliminado los knock point, el de loop, he limpiado la cuerda porque los dos knock point estaban pegados con este tipo de producto. Hemos puesto el arco en su soporte, le hemos puesto en la cuerda un nivel para nivelarlo y alinearlo. Hemos puesto la flecha con el nivel. La flecha está completamente nivelada y alineada con el reposa. Y vamos a marcar los dos puntos donde vamos a colocar los knock point. Dejamos algún milímetro para que el culatín se queda libre. Los knock point están colocados en su sitio. El D-loop nuevo está colocado. La flecha, el arco están perfectamente nivelados y alineados. El culatín sale sin problema y entra sin problema. El arco así no va a hacer ruido, va a tener una mejor salida de flecha y más consistencia, porque un detalle pequeño como esto puede arruinar todo el sistema. Un consejo: si tu arco hace ruido o tu flecha no sale limpia, revisa este punto. Si quieres ver cómo se pone un D-loop o los knock point, tengo dos vídeos en mi canal dedicados a eso. Como podéis ver, el D-loop y los dos puntos knock están colocados, la flecha entra limpia y tiene un juego de 2 milímetros de cada lado. Es así que se pone los knock point y el D-loop. Si la caza con arcos interesa y quieres ver más contenido sobre material, técnica y experiencias reales de campo, podéis suscribiros al canal. Nos vemos en el próximo vídeo.